ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya ti kunam, Jelen anak kaw? No, okay lang kada kayo, tatang. Agpatakder tayo iti balay, iti bakante alotiyo. Tay simentado, kuma. Kasi ti balay, ti karuba. Ay, nawaw. Dakkel ti balay da Mari Mercy, tatang. Saan tayo akabailan ti agpatakder iti kasjay a balay? Unak, ano kasjay mo ti plano ngay patakder, anak kaw? Saan, tatang? Simple lang ang abalay, ti kabailak nga ipatakder para kada kayo. Okay lang. Tinapatag, ada paglinungan, ukas ta amatutudaw. Aw, kanong araw na gumatang ka iti materials? Kasaritak pa iti gayim ko, tatang. Awan nga minti amok no, may papan iti kakasta abanag kat. Iso kasapulak mo ti tulong na. Sige, no kasta ti planaw, mabalinlat tama anak kaw. Agpatakder ka mo gayam iti balay mao jilay nakaw. Balay ni tatang, nana. Balay may kunam. Ay, nana. Simple lang ang abalay. Ta isula ang muti kabailan ti budget. Okay lang ti simple. Tinapatag. Adda paglinungan no matutudaw. Kun adda pa'y pagturugan Uwan mo't kit di nana. Ay, agkapita pa Sige lang, nana. Nagkapiak, sakbay ngay mayak. Ay, nana, adangatan ni Jumong di tabalayda. Ay, day tatedyak siguradaw. San sapay mo analpas ti balay ngar aramidon day jay sintraw. Ay, nasapa pa'y mo't kit di No, bilang agawid, i-text yung tuman, nana. Ada ti materialis ti balay anay deliver iti ayanda jilin. Bahagi da nga taday jay lakay. Ay nawaw, common sense mo na ba kay? Kita nga iti ayanda ti naka-deliveran na. Agsaludsud ka pa lang may nukukwada. No kasta, agpatakder damat iti balay da? Diyan mo, mapan mo saludsudan Ay nawaw. No bilang man tagpatakder da iti balay, anya kung maitakin ka? Mapanak man iti ayan ni Nana Filipa. Sigurado nga dati ammo day dya bakit. Ammok anasingad da ni Jilin. Umayak man, Nana Filipa. Anya ti gagaram, Mersey. Adaman kayat ko asaludsudan kada kayo, Nana. Ibagam laang no anya day tanak ko. Ada tinakita ka nag-deliver iti materialis iti ayanda Jilin. Kukwa da ka di day jay, Nana? Agpatakder damatan iti balay da? Wine. Isuda ti si maruno ka da kayaw. Idi nalpas ti dakla balayaw. Ay ka isuda mutin ati agpatakder iti balay da. Kastagayam? Pay sa ludsud mo. Ay, awan matkit di, Nana. Kaya't ko lang ang maamuan. Dakkel pa'y samot ti patakder da. Ti ko na ni Jilene, simple kanulaang. Kat no nagano ti landok kan simento, Nana. Ay, di tayo mo Urayan tayo lang ang amalpas ti ipatpatakder da. Ado ti lakad ko itatatang. Da kayo pala ang ti makaambo kadagiti trabahador. Sa dino ti papanamaya. Adalamapan ko gatangan ije sentro tatang. Ay kapag meriendaan yun dagiti trabaho. Amangan no, alas 11 ak nga agawid. Wen, siya kaun ti makamu kadakwada.
Tang, agtimpla kayong tulat ta iti Diyos. Kan mangipapudot kayong to iti kapi tapno ada pagpilihan da. Uy, ano pa'y matkit diti kape? Kitaan nyo Tang. Amangan no maliwayan nyo. Awan tun ti pigsada amang ipatakder iti balayo. Awan matkit dit, ipapanak ita anak kaw. Bantayak ti oras, tapno saan amala daw ti meriendada. Video mo ti balay ti karuba amay patpatakder bakit? Adda ka matgayam di ta, Diego lakay. Itay pa'y Di ka mat nga minagsasao. an-anum na ita video ngay. Adda lang pangusarak lakay. Pangusaram nga ron. Ay nawaw, day takot ti jak kayat kan ka. Tunggal adda makitam, masapul nga agsaludsud ka. Uwan takayat ko mat amaamuan. Saan nga amin abanag? Saan nga amin nga ar-aramidek kat masapul amaamwam? Ay nawaw. Masapa ak arumwarita bakit? Mangitulod kan tuman iti balon ko. Apay nga min ayan umangala ka. Tapno sana na masapul nga ituludan ka. Awan pa'y nga ron naluto amasida. Ay nawaw, agluto ka nga min Ada ka lang mat diti balay bakit? Ada papanak inton madamdama. Papanam mananaya. Ada dagiti napatag nga ilakad ko lakay. Anya day ta nga ilakad mo. Pagsayaatan, unan niya. Basta, maamuam to. Pasikri-sikrito kala akanayon. Agluto ka kit din, tawan oras ko amang itulod iti balon mo. Jak sigurado no anya oras amalpas tilakad ko. Ada i-report ko, Kapitana. Anya day jay, Mercy? Ada karo ba ming agpatpatakder iti balay na, Kapitana. Sigurado ak ngawan building permit na day jay. Anya? Ada ti pamanagnag ko ngawan permit da, Kapitana. Masapul amay report da kita tattao iti masagnan. Sino akarubam? Dajilin, Kapitana. At to'y ti ebidensya nga da ipatpatakder da balay na. Kat awan mat permit da. Ay nawaw. Buyaan nyo ti buo a video, Kapitana. No di yu aksyonan, ag-report ak iti sabali nga opisina, Kapitana. Nay, mayat ti isem mo Mersay. Sa dino tinagapuam aya, takas la ka nakajakpat iti lotaw. Di talaang nana. Ada ina si kaso. Ano kasta? Agabrod ka manayin. Ay, saan, nana? Da kayo kit di mo. Yeah. Kuna laki din no agabrod ka manayin. Ay, awanan ti plano nga agsublay dyan abroad, nana. Mayat matan ti biyag ko dito'y. Sa bagay, adamot ti dakla balayaw. Kana dapay negosyo yaw. Adapay garden nila kay ko, nana. Huwag nga raw, bumakbak nang kayaw bumakbak nang. Kasta talaga, no nagagatda tao, nana. Ada ka no ti umay dito'y balay inton madamdama tatang. Asinaw. Dagiti masignan tang. Ay nawaw. Apay ka naw. Anak ka di inaramid mo, asaan na may parbay? Ada ka no tinangi-report ka datayo ije barangay hall. Na, ita niya agapaw, may report tayo, iti barangay hall. Gapo ta nagpatakder tayo kano iti balay kat awan ti permit tayo tatang. Ay, una yan. Agraman na itaba, nag-i-report na pa'y. Karuba tayo kano malaang ang amjak amo no asino tatang. San lang mo't ada tayo tinagpatakder iti balay nga awan ti permit na dito'y lugar tayo. Ado tayo mat. No apay, ada tayo lang mo't ti in-report day ta a reporter da tatang. Talaga sumakit ti ulok amang pampanunot. Saan na ngay magakin ka, no asinaw, tinangi-report? San pa itang? Ngam, maamuan tayong tulata no asino man day ta. Lima ba sakit ayang dadilin ni tay? Kat adda ka nun nangi-report ka na kuha na barangay hall, bakit? Ha? Sino man taka-aruba tinapan nag-report ka na kapitana, Dayta ka di jay may papan iti permit lakay? Nagpatakder da iti balay kat awan pa'y permit da? Wan bakit? Isong agpaisaw.
Kat no ado tayo ang nagpatakder iti balay diti lugar tayo. Kaadwan kada tayo kat awan permit na. Kinapudno na. Siyak tinag-report ka ni Kapitana Lakay. Anya? Iso tinapanak idinaminsan nga aldaw. Ay, nagloko kan, Mercy. Apay mo dakas jay ti naramid mo. Di mo la pinanunutan nga adu tayo ang mairaman iti kastang inaramid mo. Gusto ka di dyan nangagaw, Kapitana? Na i-report da Jelaine? Wan, ada imbay akaaro ba yung ija barangay hall idinapalabas ngal daw. Kat kinunana amasapol kano amay report da Jelaine iti masagnan. Tagpatpatakder da iti balay kat awan permit na. Ay nawaw, kano adudan ang nagpatakder iti balay nga awan permit na, Kapitana? Ay, sino nga itinapan nag-report, Kapitana? Ni Mercy akaaro ba yun? Anya? Kano kalkalpas lang matibalay dagi jay? Agpapadadala ang nga awan permit na, Kapitana. Nakuna pa'y kanyak. Ano di mi aksyonan? Ag-report kano iti sabali nga opisina. Sabali mo gayam ti kapanunutan day jay a tao. Nubidang man, anya kumangay ti apalan na, kadakkel mo ti balay da. Adayaw, adakkel ti inpatakder da abalay da, angam ti balay nga ipatpatakder da Jelaine, Kapitana. Ni Mercy kanumugaya makaaruba ti nangi-report kada kayaw Jelaine. Anya, ulitin nyo man timbagayo, nanang. Ni Mercy akaaruba ti nangi-report kada kayaw ije barangay hall. Nakunana kanupay, ano saan nga aksyonan da Kapitana ti irekreklamo na kat agreklamo ka na iti sabali nga opisina. Na, una yun day ta babae? Idi nagpatakder da iti dakkel abalay, awan tinanggagda kada kami. Itatada kami mo tigpatakder, kastakit din ti aramiden na. No anya nga ta ati motibo na iti kastang aramiden na. Ay, dayta, ti saan tayo nga amaw nakong. Ijay barangay hall magayam, tinaggapuan na, idi nakitak, nagmaya at tiisem na. Agsaga na day ta babae. In-report na kami Ireklamo mi mat. Nalipatan ng samot asaan laeng ada kami tinagpatakder iti balay nga awan permit na. Adu kami nana, kit karaman dandita. Hay, wen, amok asaan ang maiparbang ti naramid mi. Ang agbalin ko mamut apatas dayta ang nagreklamo Si kamot gayam ti nagreklamo kun Kapitana. Apay, ada ka di parikot mo? Nagpuskol mo ti ropam anya. Karbungak nagreklamo. Inaramid ko lang ti amok ahusto. Ay nawaw, saan lang nga da kami tinagpatakder iti balay nga awan ti permit na dito'y lugar tayo. Amok nga adu tayo. Tayo? Ay nawaw, di nakiramraman di taa. No talaga ka, alaman nga rod. Irwar mo man ti ebidensya nga adda ti permit ti dakkel abalayo. No awan ti maipakitam, ag-report takmot ken Kapitana. Ta isuda ti ag-report kadagiti masaknan. Nalpasan ti balay mi anya. Wan, nalpasan ti balayo. Ngam siguraduam nga adda ti permit yo. Tano awan ti maipakitam. Siyak mo ti mangi-report kada kayo. Ado ti mairaman iti kastang ay naramid mo. Ado kayo matgaya man nagpatakder iti balay nga awan permit na, Mercy. Kapitana? May ni Jelaine dito'y barangay hall itay. Nagreklamo mat. Ado tinayraman. Anya? Angam, nalpasan ti balay mi, Kapitana. Nalpasan na, ngam agpada kayo nga awan permit na. Ay una yan. Aksyonan mi ti reklamo may papan itiday ta a permit. Ngam agbalin kami apatas ditoy. Agimbestiga kami, tapno may report adagos iti masagnan. Ha? Kasano ay day ta, Kapitana? No awan permit mi, ipademolish da ti balay mi? No anya ti desisyon da. Iso ti maaramid.
Kasano pa yun daytoy lakay? Agimbestiga ka ni Kapitana. Tapno maamuan na ti pudno, sakbay nga ag-report ka dagiti masagnan. Basol mo Naitaapal mo ngamin ti ipang pangrunam. Kasla di kag pampanunod. Ti ko nam siguro kat excused ka. Di ta nagkamali ka. Sapay awan permit amay pakitak ka ni Kapitana. O di karaman tayo itilistaan na iti maimbestigaran. Kasano no pagmultaan da tayo? Uno saan? Mga no ipademolish dato'y balay. Amumet nga adu tayo nga awan permit na. Napangkakit din nag-report. Kulit-kulitem pa ni Kapitana. No sana maaksyonan ti reklamok, agreklamak iti sabali nga opisina. Kunam kanupay. Ay, kamalik dayjay lakay. Diyak matim pagaro pa mairaman ta. Saan lang nga data? Agraman pa iti daduma akarro ba mairaman da? Awanan. Guraan dakto sigurado. Awanan nalpasan. Ketnoan niya man ti desisyon da Kapitana. Sangwan tayo. Di kan tumatag pampanunot. Kunam analain ka. Ngamne, kita ti bunga ti naramin mo. Agparikot tayo aminen. Dahil amin apal mo ti ipang pangrunam. Anya nga ita. Ay nawaw! Saan adakas ti mangsita iti padam a tao no nasaya at ti motibom. Ngam no apal ti makagapo, agpanunot ka iti maminribo. Tama nga no agbalatok tumatlaang ken ka ti kasta nga aramid mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.